Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы Аиааира агара 30 шықәса ахыҵреи Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара 15 шықәса ахыҵреи ирызку Аԥсны ашкол хәыҷқәа 16-тәи ареспубликатә спартакиада хацыркхеит лаҵарамза 26 рзы аҳҭнықалақь ареспубликатә стадион аҟны. Аспартакиада аиҿкааҩцәеи алахәылацәеи ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша апарк аибашьраан иҭахаз афырхацәа рбаҟа амҵан. Араионқәа рыҟнытә иааз аспортсменцәа гәыԥ-гәыԥла рыҽшаны аныҳәатә цәаҳәа иқәгылан, традициала ишаԥу еиԥш иарҳәан аҳәынҭқарратә гимн. Аспартакиада аартра аспортсменцәеи аиҿкааҩцәеи ирыдылныҳәалеит Аԥсны аҵараминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, аспартакиада аиҿкаара ахеилак аиҳабы Ада Кәарҷелиаԥҳа. Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, ари аспорттә еицлабрақәа рҿы иаашәырԥшыроуп иреиӷьӡоу, ишәымоу иҷыдоу аҟазшьақәа, агәымшәара, ачҳара, аилҟьара, насгьы раԥхьаӡа игылоу ауаҩра. Мҩамш шәықәлааит! Ҳара ҳаԥсҭазаараҿы лашарбагас иҳамоу, ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш зчаԥо ҳхьыԥҽыр. Аԥсны ашкол хәыҷқәа 16-тәи ареспубликатә спартакиада иалахәуп араионқәа зегьы, Аҟәатәи еизго акомандеи рыҟнытә иреиӷьу аспортсменцәа 1200-ҩык инареиҳаны. Аспартакиада еихшоуп ҩ-хәҭак рыла ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҵараминистрра абаҩрҵәыреи аспорти рыҟәша аиҳабы, зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, амилаҭтә категориа змоу аӡбаҩ Аслан Ҭаркьыл. Ари аспартакиада аҟны иҟоуп 14 спорт хкы. Ари нас ҩ-етапкны ишоуп иара аспартакиада. Актәи аетап араионқәа рыҟны аҵара ҟәшақәа реиҳабыра рнапхгарала имҩаԥысит араионтәи ақалақьтәи аспартакиадақәа. Убраҟа имҩаԥыргаз аихшьаала ҟаҵаны, еилԥшаау акомандақәа, 14 команда еиԥш, значит, абарҭ ирылахәуп сынтәа ахьара имҩаԥысраны иҟоу ашкол хәыҷқәа рыспартакиада. Ареспубликатә спартакиада шьақәгылоуп 14 спорт хкы рыла. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, 2019 шықәса раахыс уи амҩаԥгара аанкылан, адунеи иахыҵәан иҟаз аковид чымазара иахҟьаны. Аспартакиада аиҳараҩык иреиҳау аклассқәа аҟны, 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи роуп иалахәу, апроцентла угозар, 80, 80%. 19 шықәса аҟны 10-тәи итәаз, 8-тәи икласс урҭ алганы ицеит. Иуҳәар ауазар, ҳарҭ ари ҿыцны ҳалагеит. Угәы иаахәаратәы иҟоуп аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы абри рхыԥхьаӡара ишазҳауа. Аслан Ҭаркьыл инаҵшьны иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахарџьала Аҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҟны аспартакиада алахәылацәа рзы ишеиҿкаау акрыфара. Убри анаҩсгьы аспортсменцәа рцара-рааразы ирыҭоуп автобусқәа. Убра ахылаԥшра рымоуп. Ус, МВД аганахьала ашәҟәы шьҭоуп, анариад аауеит, уахынла ашаанӡа убра ирҷаԥшьоит, ирылбааргоит, абра аицлабрақәа аҟынгьы хылаԥшра ыҟоуп. Иара убасгьы аспартакиада амҩаԥгараҿы ацхыраара ҟарҵоит Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәеи агәабзиарахьчара аминистрра ахаҭарнакцәеи. Аспартакиада амҩаԥгара знапы иану аӡбаҩцәа рус ҭакԥхықәрала ишазнеиуа, насгьы ари аус аҟны аԥышәа ду шрымоу атәы дазааҭгылеит Аслан Ҭаркьыл. 16-тәи ареспубликатә спартакиада раԥхьатәи амш хацыркын атлетика лас азы аицлабрақәа рыла. Араҟа аспортсменцәа еиндаҭлон еиуеиԥшым ахырхарҭақәа 14 рыла, хымш ирылагӡаны. Ҳәарада, араионқәа рыспортсменцәа аихьӡара бзиақәа аадырԥшит аицлабрақәа рыҟны. Ареспубликатә спартакиада балахәуп, абанӡазыҟаҵои Очамчыра араион аицлабрақәа рҽарылархәразы? Ну, ҳара ҳҽазыҟаҳҵон, ашкол аҿы ҳҽазыҟаҳҵон, ибзианы ҳхы ааҳарԥшуеит, уажәгьы ибзианы ҳхы ааҳарԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Џьгьарда ашкол аҟны Очамчыра араион иаҵанакуа ашколқәеи ҳареи имҩаԥаҳгон ахәмаррақәа. Аҳа. Нас ишԥаҟаз, алҵшәақәас иамази, шәхы бзианы иабаашәырԥши? Ҳхы ибзианы иааҳарԥшит, Ахыци Ахәымпали аҟны актәи аҭыԥ аанаҳкылеит. Иахьа сара исықәшәеит 400 метра аҩра, сҩызагьы 200 метра, 101 метра дыҩуеит. 100 метра. Бгәы ишԥаанаго, баиааирыма? Ибзиан схы аасырԥшит ҳәа сгәы иаанагоит. Хымштәи аицлабрақәа реихшьаалақәа рыла азеиԥш командалатәи аицлабрақәа рҿы актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи еизго акоманда аспортсменцәа, аҩбатәи Гагра араион, ахԥатәи аҭыԥ Гәдоуҭа араион. Ареспубликатә спартакиада мҩаԥыслоит рашәарамза 24-нӡа. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.